Нилъер районалда лъугьана политический мероприятиял 13 сентябралъ. Гьениб нилъеца представительный органал сельского собрания рищана депутатал, гьезан 40 депутатал рищана. Гьединго 19 росдал гьабуна, гьабун нахъе жеги кӀиго росу хутӀун буго, кӀиго-лъабго росу хутӀун буго до конца лъугӀизе, цинги главы муниципальных образований, сельских поселений рищун, гьел рахъине ккола до, по-моему, до 17 декабря букӀана кинаб ан, ну, жиб-жибир срок букӀун 5 сон, гъоб лъугӀун гурони, гъоб выборал гьезе бегьула. ГӀезегӀан руго тӀаде рачӀарал, цӀияб рачӀарал главаби, гӀезегӀан руго хисарал представительный органалъул депутатал районный собраниялъ цӀигьун нилъеца исана. Жода лъалев ватила, гьабсагӀат гьав алцебе нилъеца гьабулечӀого буго председатель районного собрания Магомедов Магомед Гаджиевич. Жакъа бихьулев нужеда администрациялъ хӀалбухъаги, цинги сельский поселениялъ хӀалбухъаги цадахъ хӀалтӀичӀони, нилъер хӀалтӀул цель ин букӀунаро. Кинабго хӀалтӀи барав вуго нижер муниципальное образование сельский поселениялда, щайгурелъул нуж руго бищун ахирисе, бищун доступный власть населениялъе. Нужеца чӀезаризе кколел шартӀалги руго, нужеда цадахъ, нужехъа шартӀалги тӀаса росун, нижеца чӀезаризе кколел жалги руго. Гьедин жаваб абу муниципальные услуги, которые мы оказываем в сельских поселениях и которые оказывает районная администрация. Гьединго цоги-цоги службагиха, служба архитектуры, ЗАГСа, цинги гъоб нилъеда гьоркьоса унел ониги, ана, гъобги нилъер территория хӀалтӀулел служба буго. Цинги опека, попечительство, цоги-цогида гӀемерал служба рукӀуна, гӀадамазе рукӀа-рахъин лъикӀлъизаризе, гӀадамазул рокъо букӀа, цогида бакӀал букӀа, гъозул хӀалтӀул условия лъикӀлъизаризе. Ва гьединго эбел-эмен гьечӀо хутӀара, опека-попечительство ккара лъималазул тӀалаб гьаризе. Гьединго школада букӀуна гьабулеб услуга, садал рукӀуна услуга, с приёма до выпуска гьариз кколщин гӀемер услуга рукӀуна. Цинги гьедин рикьу рукӀуна гъол, 131 законалъги рикьу руго, цинги гьанир цоги-цогида шартӀалъуги рикьунги рукӀуна. Ну, нилъеца щияз ккола, нилъеца нилъеда тӀада хӀалтӀи гьабизе ккола. Бищун киназго абулеб, цин киназго къваригӀун жо финансирование. Ну, бюджет районаги, бюджет сельских поселенияги республикалъан бихьизабун бачӀуна отдельно-отдельно. Бихьизаб бюджет бикьула районный администрация, кӀиго методика букӀана, гьанже хисун бугищ лъаларо. Бищун нужее къваригӀун жо бюджет бикьу, дица хӀадари рагӀи кьелаха, щиб букӀин кколел цӀия главазе малъа-хъвай, гьез хӀадар цо кӀиго рагӀи гьезе ва гьаниб трибуналда. Ассаламу гӀалайкум. ЦӀияб рищарал главаби, киназго баркала дица, нужер хӀалтӀиги, гьанже финансалда хурхун. Уже цере ругел главада лъин гӀадин лъалайищ щиб кинес кколила. Гьанже цӀияб рищарал главазе проект бюджета хӀадурилалде нижеца гьабун букӀана, киназго лъазабун букӀана, проект бюджетал житӀи нижер ккелун. Ункъо-щуго администрация лъугьун гӀебайчӀо, хутӀарзи гъодин букӀаниги, гӀолил жодоел оро жол танахъ нижецго. Гьанже проект бюджета, ну, нилъее лъура, районалъе лъура гӀарац бикьулехъал, къваригӀун жалуха, тӀоцебесеб иргалда нужер нижеца, нижехъе республикалъ кьура план букӀуна по налогам и по дотациях. Дотация нилъее исана лъун буго 53 миллиона. 53 миллион нилъеца бикьизе ккола 24 советалде. 24 советалде гъоб асадан цӀолеб методикалда, кӀиго батӀи методика гъолъул, тӀоцебесеб методикалда бикьани, анкьго советалъе вообще гӀарацин щоларо. КӀияб методикалда рачӀун вуханил, щайгурелъул гъол гьитӀикӀа советал, гъоб гӀарац щоларел советал нилъеца зарплата гьечӀо жо тезе гьелищха. Гьелъ гьал кӀудиял советаца хьихьарал чагӀи ругин нужее азе гьолха гьедин советал. Гьединанги гьан, нужес проектал кьунин, да, утверждение бюджета бокьиланха, на 1 декабря букӀан около 20 миллионов остаткалда. Гьал нилъеца выборал жалги гьелилъилитӀун хутӀ мукъматизе гьоло выборал гьайчӀи советазул грубо остаткал. Гьел жал нилъее хутӀа жо кӀиго анкь. Гьаб кӀиго анкьи жан нилъеца остаткал кинални рацӀцӀадайс ккола счёталдаса. Гьанчи нужер цӀирищал главасул первый очередь гьайс ккола жо электронный цифровой подписал. Цифровой подписал гьечӀогун казначействолъ нужер платежал риччазе гьечӀо. Нужер санчи радал снахъе дугьачӀунги, щигьунги, гьардон цӀалдунги гьелел электронный цифровой подписал гьайс ккола, гьечӀо нужер гӀарцал хутӀизару остаткалда. Дотация остаткал хутӀаниги, ничего страшного. О, переходить гьезе на другой год, а так важани жигиги, цӀикӀкӀалаб лъалареб бацӀцӀиялда вуссалъул гӀарац гьедин буго, военный войсковой учёталъул гӀарацха. Гьаб гӀарац федеральный гӀарац буго, гьаб остаткал тезе гьоларо вообще. Вот тунха в конце, ну, начале следующего года нужеца возврат гьайс ккола нижехъе, нижеца гьайс ккола возврат Минфиналде, гьеб щиб процедура гьайчӀун бугин нилъеца нужеца остаткал рацӀцӀадавни гьебги бокьилан. Салам алейкум. Дица баркала нужеда цӀийирищал главаби гьоркьоб-гьоркьоб. Гьаризе кьун нужее сахлъи рохел гьабулин, нилъеги акӀвар-кӀварал бугьаги, жамагӀаталъе баракат буграги. Гьаниб Миннацалсан букӀун кӀиго устанхъи бачӀараб жо буго, уже кӀиго гӀамал цӀализе буго. Нилъер машгидазе документ на право собственности гьайил гьоржо. Гьеб районалъул имамул нилъер лъараца гьаниб нилъер гӀемер кквезе щоларо, ватизе ватуларо на месте. Гьанже сельский имамат акъаму ана, паспорта безопасности гьайс ккола машгидазе. Гьанже имамза акъаму ана гьала нужер устӀой цониги, главас устӀой гьебги рачӀун щи гьайс ккола нилъер гьикъу матил кколаро гьез. В конце концов, нужеца тӀаде босун, нужер собственносталда рукӀин ккола гьал жал. Гъол рачӀун, уни, гьедин глава гӀадинан гъозулги рукӀун хисули, батӀи районалъ чагӀи рачӀун гъой ритӀун имамлъи гьайзеги росаб чагӀиги, гьединлъидал гъозул хозяин рукӀин ккола машгидалъулги. Нужеца ближайшее время нилъ нахъ хутӀун буго, до 1 декабря уже зелёнка гьайс кколан гьал машгидазе и хадур гьайс кколан паспорта безопасности. Гьезул 14 мечеть буго нилъер районалъул, гьеле цӀабсай рикӀкӀина, гьел рикӀкӀараб главаца гьел оце на право собственности земли хадур машгидалъе гьел гӀожа, гьеб зелёнка гьечӀон гъозул паспорт безопасности гьоларо, гьединлъидал бищун цее гьайс ккола зелёнка. Оцеси. Араниги Хунзахъги хезе дуруго гьаб, хадур жума мечеть Гацар, жума мечеть Арата, жума мечеть Батлаич, Харахи, Уздалросо, ТӀануси, Амуши, Ахалчи, Авада, УцӀра, Тагада и Малый Гацар. Гьав киназего зелёнка гьайс ккола хех заманда, гьал щай он уже гьолю гьаб гьайчӀоха, бокьа-къор проверка рачӀун, нижера линия самукъуна. За неисполнение решения АТК он штраф лъезе административный протокол хъвазе гьабула. Гьединлъидал гьал паспорт безопасности гьайс ккола в ближайшее время. Гьединго нужеца гьайс ккола гьал паспорта безопасности на объекты культуры. Дом культуразе ха. Нужер балансалда культуралъул объект гьавурин чагӀи, гьазулги ккола гьал паспорта безопасности. Гьеб ккола Дом культуры имени Шамхалова Хунзахъ, гьазул бугеб ккола дида. Арани, Дом культуры Харахи, Гацар, Мушшули, Батлаич, Лайрухъ. Гьал гьоле куцги, гьал закон дисан кино жо гьеларо. Нуж бокьараб ккола третий этажалда дир кабинет, гьала чагӀи адирахъала с левой стороны, нужеда бичӀчӀулар жо батани, хасго гьал цӀиги тараб глава, бокьараб заман тӀурай жани, консультироваться ккун, гьабиз кколеб жо, документ кинаб жо, нужее кумек гьайзе, хех хӀисабал жани, гьал жал гьайзе ругелха, цӀацӀазе ругел. Цогиги гӀезун тӀажу гьабаалда, гъо административный комиссия класс унтун гъутӀамис Шамил, исана соналда жигиги, цеги бакӀарахъ худиталар, главазул рахъалъан административный протокол кьоларжо, цониги протокол жиги гьабущинагъалъ, исана кибайинчӀо главас. Диталар уже дол лъангут иш руги закон, уже лъази иш рукӀинчӀи, кигӀан бокьани мусоралда хурхун, кигӀан бокьаниги навозалда хурхун, кигӀан бокьани нилъер паркал руго, цӀичӀар гъутӀи руго, нилъеца гьаб бущин жо гьаб хвезулел руго. Гьедин жани гӀигъуматул, кигӀан бокьани руго главазул, городалда цӀакъ хӀинкъула гьаб. Даже машин чурулел рихьани, кколарел гьалда, штраф къотӀун порядок ккола. Нилъер гьани жиги цониги протокол баянчӀо. Нужер гьолечӀо, нужер хӀалтӀухъай руго, администрация цониги чи гьоле мостӀи буго, цадахъ участковый витӀун, цо лъагӀалил жани, цо неужели цониги чи кӀиго чисто протокол хъвазила порядок гьайзе витӀун. Жиндирго кӀалкӀа навозги толеб бугони, мусорги балеб бугони, чай наказать гьезе гьос нужеца, нужер буго ихтияр протокол хъвазуги жо гьезе. Ну, у нас это не практикуется. ГӀенеккулел кӀироле кӀирол, бокьарал жани гӀиги гъол, боцӀиги гъол, щибги гъоли, гъол рагъи гъол, кколар гъосул штраф я гъосда. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатугьу. Жакъа къваригӀунав Хунзахъ вачӀаралъе мурад буго нижер Избербашалда бугеб кӀоло тӀакӀи ккарун, избирана полностью районазул, горный районазул тендер. Гьедин дун гьадин цогидал региональный операторалда руго цогидал районазда хӀалтӀизе. Дун цо дагьав киназул цеве ккан, дун гьанив гьадин пока гьел гьелилалде дун цеве ккан гьаздасан. Дие, алхӀамдулиллагь, шукру, рес щун буго Аллагьас, кьун буго возможность. РатӀуцебе гӀадамал разиялизе, гӀадамал разиялъуни Аллагь рази вуго, иншаллагь. В январе 19-го года правительством Республики Дагестан было поручено главам муниципального районов и главам сельского поселения о полноценном содействии региональным операторам и заключении договоров на оказание услуг по обращению с твёрдыми отходами. Но не во всех районах главы оказывают содействие. Наоборот, возмущаются, ставят палки под колёса в прямом смысле, как есть. Не только в нашем районе, это везде, потому что новая система, и не всем привычно, и приходится объяснять им, терпением подходить к каждому вопросу. Всем администрации муниципального района, главам сельских поселений необходимо заключить с нами договор на оказание услуг по обращению с твёрдыми отходами. Алхамдулиллах, у нас на сегодняшний день это есть. Ну, кто не заключил, мы сюда принесли договора. Есть там несколько людей, с кем заключали, а кто не заключил, вот Мухаммад, мой заместитель, который был раньше, он был зам. Вот у него есть там договора, обязательно заключать, пожалуйста. Прошу глав района нам оказать содействие и во проведении работы с руководителем учреждений. Каждый понедельник на аппаратном заседании, совещании у руководителям учреждений, каждый понедельник на аппаратном совещании дать поручение руководителям отделов, чтобы их работники закрыли свои задолженности перед оператором о вызове ТКО. Руководителю отдела образования, чтобы он оповестил всех директоров школ, заведующих детских садов, чтобы они погасили задолженность и представили квитанции об оплате. Организуйте встречи с родителями и пригласите меня. Я обязательно приду, с каждым родителем поговорю, им объясню, почему сегодня такая система у нас в районе, не только в районе, и в других селах. И по закону сжигание мусора запрещается, его нужно утилизировать. За сжигание мусора налагается штраф на сегодняшний день. Пункт 4, статья 24 и 7 закона, федеральный закон под номером 89. Опубликовано это 27 октября 2020 года. Нет, постановление вышло, опубликовано 29 октября 2020 года, вступает в силу с 7 ноября 2020 года. Я расскажу вам вкратце, какие бывают наказания за эти услуги, если не соблюдать эти договора. Несоблюдение археологических, санитарно-эпидемиологических требований при сборе, накоплении, использовании, обезвреживании, транспортировании, размещении и иных обращении с отходами производства и потребления веществами, разрушающими озоновые слои, или иными опасными веществами влечёт наложение административного штрафа на граждан в размере от 1000 до 2000 рублей, это физлицами, на должностных лицах 10 до 30 тысяч рублей, на лиц, осуществляющих предпринимательскую деятельность без образования юридического лица, от 30 тысяч до 50 тысяч рублей, или административного приостановления деятельности на срок до 90 суток, на юридические лица от 100 до 250 тысяч рублей, или административное приостановление деятельности на срок 90 суток. Я часто сталкиваюсь. На самом деле, захӀмат буго, бугищ буго. Щайгурелъул гӀадамаз тӀаде кӀочӀ бачӀунеб мехалъ букӀинчӀеб системаги, букӀинчӀеб гӀумру кколеб букӀинчӀеб гӀарацги, сахалъ кинабго просто решать гьабун, администрациялъ решать гьабун, гьаб частниказе кодобе щвараб мехалъ, гьеб гьединаб ихтиярги кьураб мехалъ, 50 квадратный метралъул магазиналда жаниса, когда гӀадамас гӀумру кколеб букӀинчӀеб 1000, 2000, 3000 рублей кколеб буго месяц кьезе гъоз. Для них это новость, как будто удар молотком по голове. Из-за этого им не приходится на уступку идти, объяснить. Каждый магазине дица тӀубан бащадаб сагӀат бала цо-цо гьитӀинаб буго, кӀудияб буго, гъоза бичӀчӀизабулаго. Гьадинаб система, дица, дир кӀолеб жо буго нужее жакъа гьабизе кумек. ГӀадамалги ричӀчӀун, нужги ричӀчӀун, цо дагьаб гъоркье лъун, тӀаде лъун рекъезабизе на сегодняшний день. Гурин, жуца хваларин, добур абун чӀолеб букӀан, цебе нух бичӀчӀизабун мехалъ, гӀадамал бичӀчӀулеб буго, хӀайванзаб гурлъи буго, они люди, такие же, как и мы. Они надо объяснить, донести, это терпение Аллагьас кьолеб буго пока на сегодняшний день. А руго на сегодняшний день жидецаго, жидецагоги гьабуларо поддержка. Гьадинаб бакӀалда закрыли договор гьабурал чагӀазда аскӀор цинги вон гъоза малъардулел, жинца гьабичӀин договор нужеца щайин гьабуж, гӀадамазда гӀакълу хвезабулеб бугин гьаниб, гьабуген договор, нахъе гъейин гъов вачӀараб мехалъин абун. Официальная большая, это, просьба, участковый, пожалуйста, содействовать. Вот сегодня я хочу с вашими работниками провести рейд. Кто-нибудь заключал договор, вот, мне дали такое поручение вчера в прокуратуре, чтобы с вами вместе, чтобы я пошёл и на них административный штраф, ну, написал. И приходится уже безвыходность, вот такие, когда гьадинал жал гьарулеб мехалъ, навстречу унареб мехалъ, и гури квал-квал гьабулел чагӀазе, цо кӀиго-лъабго чи гьадин наказать гьавуни дир кколаха, уже гӀадамазда уже бичӀчӀилин абун. Амма бокьун гьечӀо, бокьунги бугин чӀо гьабизе, ну, хъвачӀо рес гьечӀеб мехалъ уже дица дида данде рахъуна, дие буго захӀмалъи, лъищи тун закону къайда уже гьабизе рес бугеб мехалъ гьадин гьабилаха. Нужее баркалла, вацал, кьезе вопрос уже ватани абизе бегьула. Гьеб дуда лъалеб бугищ, это уже бугищ, выиграть что-то сделали. Жакъа муниципальный бюджетги, муниципальный гӀарац гӀадамал гьел прекрасно все знают. Жакъа лъеб-лъинги гъурущ гьечӀо, жакъа нухалъ гъурущ гьечӀо руго, дуца гьоркьоб буго, да, идите, приходите, заключать договора. Дуца щиб услуга гьезего бугоса, твёрдый бытовой отход, что вы туда входите? И кида буц бачилев, кин гьезего? Нижер гьанекь буц. Вот нужеца гӀарац договор хъвайго, нужеца исполнение кин бугеб нужее? БичӀчӀана, брат, дуца вопрос жаваб кьолеб буго. Жаваб гьанив вачӀун дун, дур лъала, абакь усердно хӀалтӀулев вуго. МоцӀ будираб, уже кӀиабилеб моцӀ будираб бакӀал жанаб районда хӀалтӀулев. Нужер гьаниб годами, несколько десятки годами бачараб мусор, цо моцӀалда жаниб дица гьаниса нахъ бачун тӀубаларо, дица цо, брат. Цо мусор тезе гьечӀо гьаниб районда, цо нилъер районда гуреб, цогидал райондаги бакӀаризе буго мусор нахъе. Вложить гьабизе буго гъоб гӀарац, гьаниб администрациялъул гьаниб вложить гьабизе, биччазабизе буго гӀарац, гьаниса къватӀибе гъоб мусор бачизе кинабго Избербашалде. Гьелде хӀадурулеб буго документалги, гьел документ рачӀунеб буго, очень скорое время, может быть, тӀад анкьалъ, может, гьаб анкьалъ, для заложения этих средств, чтобы отсюда вывозить это ТКО, цогидал росабаздасаги, цо росу тезе кӀал хитӀ бугониги, гъожан альпинистал хӀалтӀизарунги бацӀцӀадайизе буго район. И баччун, жакъа хӀукуматалъ гъурущ гӀарац биччалечӀо дие на сегодняшний день, чтобы бацӀцӀалъи гьабизе или гӀадамазда машинаби заправить гьаризе, зарплата кьезе. Дида абулеб буго, лъале район, хӀалтӀи гьабе, заключать гьабе договораби, получать гьабе, и целенаправленно куда надо потратить эти средства. Хорошо, бичӀчӀана. В первую очередь надо договоры заключать. Вторую очередь, хотя бы по сетям надо, люди знали, хотя бы схема вывоза мусора. Какого села, какой день будут вывозить. То, гьабура цо схема на сайт администрации хотя бы надо выложить, потому что, или скажите, где есть, у вашего оператора есть сайт? Если на этом сайте есть, дайте ссылку на сайт, чтобы мы могли посмотреть туда, чем вы будете заниматься. Но это получается, если в договоре каждым человеком, с каждой организацией вы заключаете договор, но там же надо указать время вывоза мусора тоже, по-моему. Вай, гьаниб бихьала жаваб, гьаниб бегьула, дур машинаби жидер росулъе щвала, жидеца щай гьабизе бугин абулеб. Дин абизе бокьа чирахъ гьанир гӀенеккун чӀун гурони, дица абизе бокьун гьадинаб жо, гьединал чагӀазе. Жакъа къоялъ дица договор заключать гьарулел руго, куда, откуда я возил, и до сих пор сахалъула дир машинги буго гьаниб цо хӀалтӀулеб кӀиго лъагӀелалъ, дир собственность, дир машина, и цо жидер сахалъул машинги буго, кӀиго машин буго жир хъвачӀо, авалъ бажа мусор бачӀунеб. Дица жив-жив росулъе вачӀун, обязательно. Гьоб росулъ, например, КамАЗ бугев чи, ГАЗ-53 бугев чи, ГАЗель бугев чи, самосвал бугев чи, сугун главу местного поселениягун аскӀов ахӀизеги ахӀун, гъов чиясе чӀезабизе буго зарплатаги, гьоб росулъ бакӀаризе буго, гьоб бакӀараб гӀарцудаса гъосие кьезе буго зарплатаги, гъосие чӀезабизе буго харж гъов чиясе. Жив-жив росулъ дир машина хьвадулареб бакӀалда росулъ хӀалтӀухъун кквезе буго, гъосие зарплатаги бугеб дух. И какая сумма там? 40, гьадин жо, только один самый битый вопрос, какая сумма? 40 рублей с прописки человека. Например, был вопрос, я тоже задавал её в министерстве, там, 40 гъурущ нилъеца кьолеб буго по проживанию человека или по прописке. Мне сказали по прописке. Почему, я объясняю? Потому что как этот человек, у кого есть прописка в этом селении, не живёт здесь, когда ему нужен кредит, когда ему нужен какой-то справка, документ, оттуда он получает это с администрации, с местного поселения, они просто пайдаги босун. 40 гъурущ моцӀе гъоркьезе гъосе гъоб просто, потому что они бащдаб просто жители 22, я не справлюсь с этими финансовыми средствами, здесь порядок навести, которые не будут по месту прописки. По прописке чан чи рукъов вуго, гъодигӀан гъоб чин час кьезе бала. Аса договор заключать кколеб щивав чиясул нав? Чиясул гьечӀо. Каждый организация. Организация и учреждение. А чиясул, она уже заключена с физлицами уже наш официальный сайт. Администрация буго, уборщица юго, бухгалтер, глава, секретарь. Нижер абсолютно мусор гьечӀо, гьечӀо. Нижеца договор за что? Мусор букӀунар хварав чиясул. Хварав чиясул букӀунар мусор, чӀагав чиясул мусор гьечӀо. Я кухня гьечӀо, я панаж гьабуларани, я щибго, у нас никто мусор гьечӀо. Это обязует, обязательно за что? Обязует гьабулеб жо буго. Не, цо новшество гьанекуге. Как мы за электроэнергию платим, за газ платим, за вывоз мусора тоже платить должны, потому что в Дагестане этого не было. И государство наладить по всей России, по всем городам ты за вывоз мусора, за коммунальные услуги вывоз мусора ты платишь. БукӀин кколеб жо, ну там ничего такого нет. Но договорги, цогидаб букӀин кколеб жо, нормативная правовая база рачӀин кколцин гӀумар. Хадуб претензии будут. Конечно, мы, прокуратура, нилъеца дедовский метод, аски олев справка, справка, жо, нилъеца администрациялъа гьедин кьечӀо бегьуларо, он платит, не платит, может быть, человек не будет возможность платить, будет возможность заплатить. Гьеб партизанщина гьаниб гьез бегьуларо. Правовое поле должно быть. Дуца гьаб гьабуна, гьаб дица гьез ккола. Вот такое должно быть всё. ГӀумар, бичӀчӀана, букӀин кколел жо, хезри, щиб суал? Ассаламу алейкум, хӀурматлъи президиум, хӀурматлъи коллегаби, алжамагӀат. ТӀоцебе дие бокьун баркизе дирго рахъалъанги, Руслан Мусаевго рахъалъан тӀаде рищарал цӀияб главада, гьаризе гьезие чорхое сахлъи, рохел, талихӀ, халатаб гӀумру, хӀалтӀи чӀахӀи-чӀахӀияб бергьенлъаби, жамагӀат рази ратаги. КӀиабилеб иргаялда бокьун буго дие гьадинаб вопрос кьезе. Жакъа кигӀан бачулеб букӀана хъаладухъа Хунзахъа мусор, Хунзахъ по-сельски ракь кколаро доб, сельского ракь ккола, пастбище ккола, жаниб бачулеб букӀана мусор. Жакъа бачизе бихьана полностью весь районалъул мусор. Гьеб жакъа баччараб мусор бухӀизе гьулалин тӀоцесеб иргалда. СагӀатиб бухӀизеги бухӀичӀогун доб куча дугьаги букӀун гьороца босун киса-кир росарч вазбе мусор. Цо кӀиял бачӀараб проверка бищун це хӀалтӀи гьайзе буго сельский администрация Хунзахъалда тӀад хӀалтӀи. Лъабал иргалда босанани сагӀатил жани, жакъа чабахъа чулев Хунзахъ рос жани централде. Цониги росдаз чабахъ кьолечӀо. ХӀамил бетӀерал тӀарасе гамачӀ чулев вуго игикка. Жакъа нижеца щай Хундер жамагӀат биччазе кколеб мусор нижер территория баччизе. Гьеле жакъа нахъе дица кӀуман данхил категорически дица бал мусорас биччаларо. Хизри, дида бичӀчӀун арбакьараб жо, вац, жакъа нужеца гьедин данде рахъун дида мусор раччилин лъугьин абун нужеда чӀани, мусоралъа тапица вукӀин вугин табакъалда. Гьаниса жакъа дица клянусь Аллахом, вот моё слово мужское, вот на этом здании, если вы сегодня мне полноценный сбор организуете, главы мест сельского поселения и главы района, клянусь Аллахом, завтра я буду в Избербаш возить отсюда мусор. Организуйте мне сбор, это ваша обязанность, мне помочь. Рядом быть со мной, вот здесь сегодня. Иги тӀоцебесеб иргалда баркизе бокьун буго киналго главада нужер хъулухъ, я Аллагь, нуж баркат буги, жиб-жиб росде, жиб-жиб хъизаналъе баркат буги, ратаги. Нужерго гьабулеб хӀалтӀи целенаправленно, гьаб дица гьолеб жо бугин росде гьолеб жо, цоги кӀиго чиясе гьолечӀинилан, нужерго внутренний зов души гьечӀелъ нахъе, киданиги китӀалда рукӀани хӀалтӀи гьун бажаризги ажавлар. Отдел образованиялъул хӀалтӀи напрямую буго связанный киналго главазда. Щайилан уни жиб-жиб росулъ садикги, школаги, пунктги, культураги, советги, щуяб организация как один голос хӀалтӀанани, тӀокӀа кинав вукӀаниги, районлъул главасул нилъеда претензия гьолеб жо цони населённый пункталда букӀунареб, букӀуналъ нужеда лъалаха. Но, конечно же, цони глава, цони нух школалда жаниги ваккулечӀони, садикалдеги ваккулечӀонани, для развития физкультуры и спорта, я уверена, что у вас бывают деньги. Гьеб гӀарацгиниги, гьеб тратить гьайзниги, щидай спорталъулуги, щидай воспитаниялъулуги, щидай гӀоли-гӀолари рахъал школазул бугилан ун нуж раккулги гьечӀонани, если нужеда лъали гьечӀонани, жакъа школалда цӀалули цӀалдохъаби, садикалда руги лъимал, будущее моего села, моего района ил ора пикру нужер букӀуниги гьечӀонани, конечно, кинокъани хӀалтӀи лъугьунаро. Ункъо сонги изагӀан хекко уна. Вот лично дун намерена, я сагӀаталда вуго анкьго образовательное учреждение руководитель хисулев вугев. Лично я намерена в первую очередь гьеб кандидатура обговорить с главами сёл. Щайилан нужедагӀан лъикӀун гьеб кидани лъазе кколароха. Лъалищ нужеда гьеб, лъаларищ, дида лъаларо, но лъазе кколароха нужедагӀан лъикӀун. Конечно, нуж школалда жаниги раккулечӀо, нужеда гъва щи хӀалтӀи гьолев вугев. Валла, за этот период, пока этот директор был в руководстве этой школы, гьав чияс гьабги, гьабги, гьабги лъикӀа хӀалтӀиги гьона, гьадин лъикӀа результативность работаги цӀалулги буго нижер росдал школалъул он, айзе нужеца внимание гьолечӀунани гъоб школалде, гъодинго садикалдаги гьолечӀуни. Конечно, нужо жо гьикъи дир букӀуна гьадингоси жо. Нужедаго лъазе ккола, преднамеренно нилъер районлъул глава НурмухӀаммад Максуд Гаджиевичасул гьечӀо кинаб букӀаниги предвзятое отношение гьеб бакӀал толел гӀадамазул. Лично дида гьес олана, ПатӀимат Хадисовна, тебе с ними работать, назначить туда по конкурсу достойных людей, которые могут развивать нилъер образованиеги, воспитаниеги, в частности, в этих сёлах и районалдаги. Вот, в первую очередь, что я хотела сказать вам. БитӀухъецин цебе гокьмуан районхъул главайги рихьизе, гьезулгун вот такого рода хабарги бицине. Гьанчи чанги школада рукӀуна, жодор школада жаницин ваккуларил главайил ола. Жододев кида вихьарацин халарил ола. Но нужеда лъалаха, хӀукуматалъул не всегда бывает возможность бокьанщина жо гьайзеха. КинокӀаниги ва строительный помощь оказать гьайзе. Школ много, возможность республикалъулги гӀемер руго, районалъулги гӀемер руго. Нилъеца районалдаги жани капитальный ремонт гьолев вукӀаниги, цоги пристройка гьолев вукӀаниги, цоги цӀи построение школы вукӀаниги, нилъеца халон лъикӀ омуги школада гъоб гьолароха, нилъеца гьолаха хучиялги халон. Гьаб гӀанквеш омуги акӀечӀо, гьаб школа надо представить, по крайней мере, Я не знаю, как оно здесь делается. По крайней мере, вот так должно быть. И я намерена сделать это, дида гьикъул бугонаниха. Но на сегодняшний день гьикъул буго, предвзятых отношений к этому у нашего главы нет. Цоги дие гьикъун букӀана по поводу этого мусора, Къурбан арай школалха. Все школы и садики уже сделали договор. Эб щай гьачӀун букӀин кколеб? Эб рацӀцӀалъ гурищ бищун къварун муйниклъи. Цо пулан чиясул рокъой жанив вачӀунев ва кӀалтӀасанго бихьула гъоб, жанив жохул интерес букӀунаро, гӀемер чи гъой жанив ккунаро. КӀалтӀасанго бихьула, валлагь, гьаб рацӀцӀа-ракъалъиги юги гьаб атмосферал жи тонучи гӀазул жаниги гьадинго ватилилан овла. Бокьа ракӀалдаха, мусор гьолчи вукӀа эв, цоги бокьар хӀалтӀи гьолев вукӀа, гьагъав чиясе шанс кьез ккола. Жакъа мы не можем ему никакую оценку эсул хӀалтӀуй кьезе. Вот пройдёт месяц, через месяц, опять-таки нужерго главазул заседание бугони, щив вугониги, вот тогда мы можем у него спросить: «Къурбан, Аллагьас гьалацилан дуца гьани оржохъул, щиха гъохъул хӀасил ккарайлъун, щиха дуца баччара, вот инго мусор босун мух нижер росуйлъун». Вот тогда мы можем это сказать. Сегодня мы ему не можем сказать. ЛъикӀ хӀалтӀи гьайзе вачӀун, никего киса вачӀар вукӀани значение гьечӀо. Нике районалда букӀун жого, ва къватӀис чияс щизилани таксист лъигьайз кколил ола. Хорошо, къватӀис чи ургъилал нужго щайх гъолтӀа ургъичӀи. Жакъа мусоралдаги гъол къватӀис Къурбан вачӀиналде нихго щайх ургъичӀи, никед бихьуларгуй щуара. Лично диде хьулев кӀан дуа икласан босун вачӀун гьагъаб хӀанчӀазул цӀур гӀадин пакетазул парпадилиу бакӀаячӀи росу. Я же это вижу. А почему же до сих пор этот вопрос не решали здесь? Вот что я хотела бы сказать по этому поводу. Не, вопрос образования вплотную будет зависеть от вас. Вплотную. Жакъ, например, дие къварун буго, дун гьани 1 сентябрь хӀалтӀузе тӀочӀужо, 1 сентябралъ нахъ дие къварун буго, 6000 хадуб лъимер бихьизолев районалда, 6000 хадуб лъимерха. 4000 хадуб лъимер гурун щолицин гьечӀо. Я не имею права лишний цониги лъимер хъвазецинха. Школа дур лъимал хъвалего, садикал дур лъимал хъвалего, пани охватуйл оло, гъоздаха кини цӀализе кӀинчӀо росулъ тиртидил руг лъимал. Гьагъадин лъимал хъвали руго, садикалда очередал руг лъимал хъвали руго. Кишал хъвананиги, цониги лъимер лишний хъваз дир рес букӀунар. Щайилан дица лишний хъвали ругони, гъов хъваз ккол или садикалда, или школалда, или же по неохвату ругинил он. Дир гъол лъимал хъвазе рес гьечӀо, 1000 хадуб лъимер, 1410 шатӀимат. Гьагъаб гущин лъимер гьечӀо, лъалеб гьечӀо кир ругелха. Нужер секретаразда олюго, нужер очередалдаги лъечӀи, новорожденные дети жеги очередалда лъечӀ количествоги букӀун хидалха. Гьагъадин лъималазул список кьейилан олха. Гьеб жо список 1 сентября гьеб количество щоларо дихъеха. Или же мне надо ездить по сёлам, по вашим советам, ха, или мне надо это собрать? Очень хотелось бы по всем вопросам главатӀиги обращаться олар, секретаратӀиги обращаться олар. Нужерго секретаралги хӀалтӀизунани, нилъеца цадахъ рекъон. Вот я, в конце до концов, у нас с вами же одна общая цель. Школай ругони результат букӀине, мусор ругони бацӀцӀадун букӀине. ХутӀарщина жогиха, у нас с вами одна общая цель. Гьеб жоги бичӀун, кин рукӀани амбициялги гьечӀун, если и глава, если и пункт, если и отдел культуры, если и садики, школы, нилъ хӀалтӀулел ругонани, нилъер районгӀан лъикӀун букӀине ресуги район гьечӀо цониги. На местах есть директора, которые гьабгощина санаца жодорго рукъилан гъобилан ккара. Щибни хисизайз кколел кколечӀ гъозда. Хисизайз ккола, заман хисулев вуго, техника цӀикӀкӀун буго, требованиял нилъедаса цӀикӀкӀун вуго. И вообще-го, лъимер ругел бакӀалда, будь это садик, будь это школа, лъимер ругел бакӀалда внимание цӀикӀкӀарав вуго. Дир нужедехун буго огромная просьба. Бокьараб жо, бокьараб вопрос. Я готова выслушать любое время, решить любой вопрос касаемо наших образовательных учреждений. Валлагь, гьаб бакӀалда гьаб гьадинаб буго. Но в свою очередь вы тоже должны быть нашими помощниками. ГьекӀалда отопление бихъун бугонаниги, гьекӀалда цоги кинокӀани къварилъи бугонани, гьекӀалда лъим къатӀун бугонани, хасал гьединаб случаял много бывает. Гьелгощин жази вы должны быть помощниками для директоров и для заведующих садиков. Я намерена получить от вас такую помощь и, в свою очередь, готова помочь во всём. Ассаламу алейкум, уважаемые присутствующие. Действительно, нижинца тенсан взаимодействие хӀалтӀи главазул цадахъ. ЦӀи рачӀарал главазул гӀемер совещание руго. Халу нужер населённый пункталда порядокги букӀине, халу ниж нужехъеги обращаться гьабула, нужги расги нечечӀун бугеб проблема бицун нужехъе рачӀун ругони обращаться гьабулеб, и цадахъ рекъон хӀалтӀани порядок нилъер административный участок букӀуна. ГӀемерисеб жо букӀун главазе бара, гьитӀин къин бытовой букӀуна. Гьебмехалъ букӀине букӀан правонарушение букӀан, гъо бахчичӀо, нижеда лъазабулха, цадахъ нужеги профилактический хӀалтӀи абун тезе, не обязательно всё зарегистрировать гьабиз кколаро, и заранее нужеца гьеб лъазабулеб букӀун, конечно, нужеги бигьа буго, нижеги порядок букӀине районалда. Второй вопрос букӀанаха, къокъаница Патиматули по мусору. Мусор действительно районалда рацӀцӀалъи буго, киназего лъикӀаб буго. Это муниципалитет районалда гӀемер рачӀунел туристалги руго, нилъеего в первую очередь рацӀцӀалъи районалда буго, нилъ лъикӀ жо щиб бугеб. Но при этом я хотел бы отметить, вот вам такие моменты, вот наши участковые вместе с ними ходили, вроде бы, как бы, или просили, я не знаю, или заставляли, но заставить мы никак не можем, чтобы они заключали договор. Просто надо дать им понять, дать им вот своим примером или своей работой надо показать, что у нас буго гӀадамал, коммерческий объект, вот они, организация, они гӀадамал бичӀчӀуларчӀай гьеб, просто надо им показать примером, бугеб гьабулеб хӀалтӀиги бихьизабунха, гьабичӀецӀиги, я думаю, последующие они заключат договора. Вот, Далгатов Хизис Патиматулия вопрос действительно, я неоднократно направлял распоряжение, представление сельской главы администрации, после отписка гьабулеб гьанже то, что этим занимаются саховские работники, жакъа къо жаниха, гьаб бакӀалда бугеб вопрос цӀакъ плачевном состоянии буго. Если не вывозят оттуда мусор, но хотя бы ограждение туда гьабиз ккола. В Харахинской зоне там ограждение всё стоит, хотя бы есть, нижеца фотоотчёт эхебет или мне самому стыдно было, гьаб бакӀалда гьечӀеб ограждение, сеточное ограждение гьечӀо бакӀалда. Это хорошо, один тест бегула. Если вы собираетесь вывозить мусор, пожалуйста, если нет, обязательно надо ограждение там поставить. Ассаламу алейкум, районалъул жамагӀат. ЛъикӀаб нужее баркизе киназего главазе, нужер цӀияб хъулухъги, цӀияб хӀалтӀиги, ну, баракат буго батаги, ну, халкъалъе гьудуллъи хӀалтӀизеги бату. И бищунте абизе бокьун буго. Нижехъе рачӀун рукӀана 18 соналъ Ленинэболъул технический аудит. Гьеб нилъер районалда бугебщинаб кинабго электросетевое хозяйство, технический аудитги гьабуна, программаги составить гьабун буго на реконструкцию. Гьениб гьоркьоб 80% износ всего оборудования и всего, ну, хутӀарщинаб гьаб жоги. Гьелъул гьаб жо буго, составить гьабун программаги 21-й, 25-й соналда жани, нилъер районалда лъезе, хисизе общий потратить гьабизе буго 330 миллионов цӀикӀкӀараб гӀарац. 21-й год, ну, киналго одновременно районалда бугщина, росуги бугщина, сеталги цохӀо соналда жани гьабунги бажарунаро, гьелъие щуго соналда бикьун буго. Гьеб щуго соналда гьоркьоб жиб-жиб лъазе бокьарал чагӀи рачӀине бегьула, нижер дова специальный программаги буго, кинабго гьаб жоги буго, можно и по, это, фирма, которая будет подрядчик, гъозул проектал рихьизе бегьула. Доба буго кинабго жо, Гуглалъул карталда тӀад лъун кинабго сеталги киб-, бичӀвали ки, це старые, новые, кинабго жо, координатал, вплоть до счётчика, жиб-жиб счётчикалъулги цин координаталги заносить гьаруна, базалда жани киналго паспортные данные, жиб-жиб абонентасул кинабго жо жани заносить гьабун буго. Номер дома, улица, паспортные данные, всё там, бокьа чисто можно ракӀалде бегьула гъобе жани. Ну, гьабсагӀатил гьабулеб гьал подрядный организация буго, Ставропольэнергоялъул дубаса бачӀараб замена счётчиков. Байбихьун буго замена счётчиков по снижению потерь. Кеда лъала нилъер районалда цӀакъ кӀудиял потери руго, нилъ руго, но сзади третий, четвёртый всегда. Гьеб мехалъ, гьеб гьединан тиларили абун, 7 жани цо нух вачӀуна нилъехъе Дагъистаналде Россети, главный инженер Майоров. Вся информация, всё через него. Гьаб программа руго финансировать гьабули, федеральная программа, Минэнерголъул гӀацӀуди гьабулеб буго кинабго. Я Пятигорск, я цогидаб батӀи щибниги гьабиго гьечӀо, это федеральные деньги, всё, это, ну, масалан, кьоли программаги руго, кьоли, кинабго гьабиги буго, только нижер гьабиго буго исполнять. Кинабго составить гьабулев дос, масалан, нилъеда особо гьаб нижер цӀикӀкӀуна программа хисизеги гьабун, дос жодо цо бачӀуна. Гьединан, так, гьабиго буго. Дие гьаризе бокьун буго нужее гьабсагӀатил гьадал подрядчикал, счётчикал хисулел ругел, нужер как глава, гьанир росулъ чанги доза тункун росиялде ккана, цо доз къватӀибе бахъичӀо, дол къватӀибе бахъун букӀарин, ну, это заявление хъван букӀарин, гьабиго гьабула. Нилъер гӀадамал цо гьодой риччан берцин гьабиго гьабейила. Ну, гьесетал хисизе руго, 25 соналда гьеб хисичӀо, цониги бакӀ хутӀизе гьечӀо. Вопрос есть. Счётчикал, нилъер счётал цишол хисулел, бесплатно, счёт бесплатно хисулел. Просто цишол хисулел. Бесплатно хисулел гьабсагӀат. ГьабсагӀатил законодательство изменение гьабулеб буго, с Нового года даже цӀие абонентасе счётчик нижеца хисизе кколеб абун гьедин гьабулеб пункталги руго, гьенир, скорее всего, гьебги букӀине, лъиеги материал пока бачӀун гьечӀо, бачӀинаха, цӀие абонент только заявление пишет и оплачивает за технологическое присоединение, всё, остальное всё гьабизе нижеца. Гьеб киб уже щеб, гьаниб уже щеб, кижиб же район. ГьабсагӀатил гьаниб буго микьго район, микьго районалда байбихьун буго. Киски гьабулев. Ахтиялда буго 24 бригада хӀалтӀиле, Кайтагалда буго 14 бригада хӀалтӀиле, Шамильский районалда буго ункъо бригада хӀалтӀиле, нилъер гьаниб буго ункъо бригада хӀалтӀиле, хӀалтӀулареб бакӀ буго цохӀо Унцукульский район. Там это руководство республики, там это решает этот вопрос там. ХутӀарщин районазда хӀалтӀулев вуго, киналго гьабиго гьабулеги проблема особо так, цо-цо эсибикъин гьабиго ккун гурони гьечӀо. Ну, нилъер гьаниб цӀакъго, жакъаги руго, гӀараниги дуе данде рахъун вугев чи, чалел абу. На каком основании? Щай биччалареб? Салам алейкум. Алейкум салам. ХӀамзат, цо гьадинаб хисин чагӀи гъорел рачӀун ругеб мехалъ, например, дуда лично хал дир росулъ проблема кидал хӀубазда хал дун вачӀуни. Хварал хисизе рачӀаго, кинаб проблема хал? КквечӀо рахъун вачӀун. Жиб-жиб росулъ хъубатӀана гӀадамазда хабар бицине нижееги бигьай букӀуна. Гьанже рачӀа мехалъ, цо гьалагъадин цо первый необходимый хӀалтӀи битӀаги, параллельно бригада битӀахъали гъобе росулъ рачӀа мехалъ. Жакъа радал 161-ищ, 167-ищ вукӀаги, амма ходящий рокъой жаниб бачӀунеб мехалъ напряжение. Киналго гӀадамал стабилизаторги руго, цӀодорлъун гӀадамалги руго. Нужеца счётчикал хисунан гӀадамазул рокъобе 220 напряжение бачӀуна. БачӀуна. БачӀунищ? ГӀадла, е вот мун цо суал кьезе. Дуца цогар къарат кьолеб? Кинаб счётчикалда? Каскад. А дуе батарщиб, Каскад А букӀани, Каскад Б букӀани, дуца цо счётчикалда рекъон гӀарац кьолеб, дуе батарщиб? Диц бицунеб, диц мисалалъ бачунеб мун. Дуца тогал гӀарац кьолеб бугони, дуе чӀера счётчик бугони, багӀара счётчик бугони, батӀилъи бугони счётчик. Бугони гьикъар диц, диц нужер росулъа жамагӀаталда гьикъулеб буго, нужер росулъ бугел жамагӀат. Нужер батарщиб кинаб счётчикалда рекъон гӀарац кьолеб. Диц единственный разница бугона, Хажал-Махинский счётчик, 97% жаниб шестерняги хисун, шестерня на 97% понижениеги абун, 100 оборот обычный счётчикалъ абунеб, лъабго оборот гурони абулареб счётчикалъ, конечно, балагьлъи бугона. А хутӀаращинал счётчикал, хутӀаращинал чиясе, закон гӀарац кьурав чиясе кинаб счётчик дова букӀани балагьлъи бугона. Надо открыто говорить, кӀиго организация буго гьабсагӀат. Есть старая организация, у которой задолженность осталась. Да, да, да. Сейчас новую организацию создали, и там уже тоже растут долги. Долги растут, да. Вот смотрите, ну, ца хисулеб уже счётчик. ГӀали ГӀумар гуриха. Вот надо же разобраться с его долгом. Есть у него реально этот долг или нету? До скольки это будет висеть, эти долги? Ну да. Вот, ну, мы можем бесконечно говорить, да, поставим новый счётчик, с ним он будет с нуля платит. Но то, что за ним у вас базис сидит, и в старой организации, и в новой организации, как с этим будет? Когда вы меняете, составляете акт приёма-передачи нового счётчика, как вы это будете писать показания? Исходя из чего? ГьабсагӀат бугеб счётчикалъул дова цадахъ цохӀо гьаб жо гьабуларо, цо представитель нижерги вукӀун, цо энергосбыталъулги вукӀун, подрядчикалъулги вукӀун кӀиго чи. Эти люди составляют акт замены. Акт заменалда бихьизабула гьабсагӀат досул фактически бугеб счётчикалъул показаниеги, номерги, типги, кинабго жоги. Кьолелъулги бихьизабула новый счётчикалъул. Доб гъоз подписатги гьабула, гъоб хадуб босула энергосбыталъул базал жаниги, сетазул базал жаниги. Ну, гъоб, ва нилъеца бихьизабура показаниялда рекъон, то, что у него раньше было, гъоба бачӀуна долгищ кколи яги, То есть вы говорите, что по нулям это всё привели в порядок? Да, да, да. Ну, если так сделаете, потому что цебеса хол хисарна счётчика, лай. Когда вы в прошлый раз поменяли счётчики, Да. Насколько я знаю, у многих были проблемы. Вот этих акты люди потеряли или кому-то вообще не дали, а в базах по старому счётчику у тебя здесь 50 тысяч Пример руго, гъол счётчикал гъобаса, ец ккола гъолги рахъун. Адада буркьи дола цал гъободе кколе, гъобго хважал махай гуги босун, гъобго там только показывает 30%, 20%. Бахъун гъобеги уна, хадуб босун жинци гъобаги ккола, регулировки гьабула, вот у меня вот такое. О, кин ккола, дида, дида лъалихъе гъосул рокъоб буги оборудование, рокъоб буги. Уже пломба лъугьа, счётчикалда. Сколько он сжигает, а сколько счётчик показывает. Аза, нужеца пломба лъугьа гъодин счётчикалда. Пломба ккола. Нужеца лъугьа пломба гъодин счётчикалда. Не мы же ставим там пломбу. Вы сами ставите на этот счётчик. Кто этот счётчик переделает, пломбировал его киназго, никаких проблем нет. Счётчикал, ва бахъун ара, гьанже, счётчик пломбаги гьечӀого кколеб буго, букӀунев. ВачӀун нижер контролёр акт квас-кколел, пломба гьечӀел абураб мехалъ. Такой шум поднимает, цохӀо пломба кколон, всё нормально, цохӀо пломба кколон дила, у меня там несколько десятков тысяч рублей штраф къотӀулеб бугилан абун. Из-за отсутствия одной пломбы. Такое возмущение и всё, тот же самый скандал, то же самое гьаб жо. Вот пломба бахъизеги ихтияр нижер чи гьечӀогун бахъулев вуго, жороцаго бахъулев гӀадамаз, жороцаго хисулев вуго счётчикал. Ва асатил нижер базал жанир ругел гъозул фактически там уба бугеги вообще совсем разные батулев, совсем разные показания ратулев вуго. Гьанже гъубанги просто скандал кколев каждый день участковый, итогин нижер. Ну, гъолда щиб хан уже сабиз хъумби всё-таки, ну, гьанже счётчикал цӀехисун ма, так же ответ не дали. ГьабсагӀатил Ну, меняешь человеку счётчик, да, и что? Особо гьаб жо гьабулечӀо, нижер базал жан руги данные бихьун, гьаб жо гьабулеб буго, гъуса тӀад гьаб жо. Гъуса тӀад толеб буго, гури. Гуро, гъуса тӀад гьаб жо кколари хӀал. То, что у нас база есть, то ставим туда. Гьадин предложение буго, ХӀамзат, гъуре рачӀун мах росулъе. Извещать гьабехъал главаги, гьадин рачӀине ру нижги. Бегьилатин балай вот, любой трансформатор откроем, без щитка, прямое включение, гьаб цоцазда рухьун гъожаха. Гьаб цо щитокал росун, цо дагь квар босун, гьале нужеда хӀалтӀи гьабулигил рачӀани. Ну, люди же, гӀадамазда бичӀчӀун, с пониманием гъоб жо гьаб бегьилатин жалъи. Ну, с предложением выходите, гъой дагьин выходить гьез белгу нуж. Гьеле жо кӀиго трансформатор буго, кӀиго щиток щивас уже буги. Лъуна предохранитель аккуратно, гьале саб порядок бачана. Гьале а трансформатор нилъер лъалев гъоб, саб 16 квар буго. Ну, греет же воздух. Лъе 50, 75, цо кӀиго проект лъунани. ГӀадамазда бичӀчӀулеб гьеб жо. Нижеца кумек гьел гурцеб брат. Эл хавали гьедин с пониманием. Сонги нилъеца бицун ана хабар гьаб ХоцӀалъ гьаб жо гьабизе конкретно кида вайихьиларо? Ну, гьанже гъоб дица абичӀо, гъоб начальник гьаб Расул нахъе гьаб жо гьабуна, гьаб усун опять Юсуп вачӀине, гъудов вачӀараб, данде бана гьаб жо гьабила Ахмад. Не, ватати дида. Жо паде этечӀо жо. Гьанже главаби, специалистал бищун цебе бокьун баркизе. ЦӀиларищал главаздаги, гъотӀруварал повторно рещараздаги, нужеде абураб доверие, жамагӀаталъ абураб довериеги, гӀадамаца абураб довериеги. Конечно, главалъун вугин, жакъа положение кӀудал захӀмалъа жо. Настолько районалда жаниб лъугьунщинаб жоги, росу жаниб лъугьунщинаб жоги бараб буго главабазда. ГӀемерал задачабиги, гӀемерал надеждабиги, жиндир главасги буго надежда, цинги кутакалда гӀадамалги балагьун чӀун руго щибниги бицунеб жо дор росулъ главасин. Жакъа бицунеб вопрос, вообще, дица сразу ккола цо суал, кинав часал счётчикал хисулел счётчикал. Ну, мне какая разница, какой там счётчик будет? Дица счётчикал цереккун гӀарац кьолев тогалъ, дида лъала 100%. Ток биххуларев чиясе кинаб счётчик дова букӀани баралъи букӀана. Ток биххулев чиясе гъобасан гьабун, параллельно счётчикалсанги бачун, гъобе полонги биччан, изубасан дов рехун, паровозищ дов, троллейбусалги гьарун, гъобги довги гьабулев чияс, конечно, гъозие букӀун гъолъул интерес. А тӀокӀав чияс гъолъул интерес букӀунаро. Щай гурелъул, бицараб битӀараб жо букӀана, ХӀамзатица бицараб жо, нилъер росулъ цо группа 10 чи электриказ рачӀараб мехалъ, автоматически 240 вахуна ток росу жаниб. Гъол нахъе рацӀцӀад нахъе тӀамун вахуна. Щай гурелъул, жив виччас букӀуна 3 киловатт, допустим, Тегъосалда къвараб рокъоб бачарабги, 12 киловатт бачараб отоплениялъе. Не то, что отопление бачунеб 12 киловатт. Нилъер чагӀи умудряются гьарула теназе бачун 2 плюс. 2 плюсги бачун, гъолдигун парахат чӀун руго нилъер чагӀи, жиги жалоба царулун, мадугьалас дуба газда царизе ток рикӀкӀалдичӀеб рахъуна. Конечно, буго, гьеб кутакалда дида цӀакъ лъалареб, дун 11 годалъ Хунзахъе хӀалтӀизе бажарав чи, росу жий таризе бажаричӀун вахъине ккана Хунзахъе, щайгурелъул радал микьго барамал ток букӀунаро рокъоб, тӀажда итӀучӀезе ток букӀунаро. Кварталда итӀучӀезе ток хӀалтӀуларо, босана гъоб жо выпрямитель, преобразователь. 130-алса выбирал гъобги хӀалтӀуларо, вообще ток гьечӀун хутӀана цинги. Гьедин гьеб проблема лъала кинав чиясда. Счётчикал хисиялъул вопрос жакъа бугана ВКС. ВКС бугана, председателем правительства, цинги представитель сетевой компании, то есть министр промышленности и энергетики, заместитель председателя правительства, начальник управления энергетики, замчагьи рагара, митӀго районалъул глава рагара. Ну, элементарный жоха. Кинав чиясда жолода бицинчӀила. Дида лъалареб нилъер районалда счётчикал хизе чагӀи рачӀунел. РачӀунел нилъ гьалеб киназул моцӀ цебе. Кинав чияс къварагӀун жинди ахӀизеги ахӀун гьале, йолищ дун духъе вачӀине жакъа? Валлагь, гьадинаб жо бугоха. Так не бывает, нилъ руго главаби росдал, нилъеда лъазе ккола, чи вачӀараб мехалъ дандги чӀван, щиб буго дур къваригӀел, щиб буго дур къваригӀел. Цониги чияс нилъеца тогалъ гӀарац бакӀаризе къватӀир рахъунаро гури главаби. Кинав чиясда лъала 30% тогалъ гӀарац бакӀаро Хунзахъ районалда, 70% далги. 70% биххулеб буго нилъер районалда, ну, гьанже, может быть, даб газги бачӀун, даб цӀикӀкӀун сделал платежал. То есть потерями дахъал матизе бегьула. Кигьан потерями? 63. Пожалуйста, 63% потери. Нужеца 25 гъурущалъ бугин чед, тугадигун 5 гъурущалъ босуларо нилъецани. Диц мисал бачуна, жив чияс бачуна диц мисал, гьанже вищинав чияс рокъов как минимум щу-щу телефон. Цо-цо чиясул кӀиги телефон, цо-цо чиясул лъабго телефон. А рокъов вищинав чиясул цониги телефон хӀалтӀуларо жаниб гӀарац рехичӀони. Гьаб гӀарац ккараб мехалъ гьаб чӀола телефон. Гьалъ щиб нилъеца гӀарац кьезе кколев гьаб, щибниги нилъер пайда гьечӀеб телефоналъ абсолютно. А нилъер рукъги хиндизабун, нилъер канлъиги бихьизабун, чилахъал рикӀкӀинаризе бачӀун тогалъ щиб нилъеца гӀарац кколев. ГъотӀор валеш душуничи. Гьел суалал, гьединал суалал руго гӀемерал. На следующий год нилъер районалъе, по-моему, в пределах 400 миллионов рублей буго пока бихьизабун, трансформаторалги хисизе, внутрипосёлковый сетал, 0,4 сетал хисизе и трансформаторалги къачӀазе. Гьелдаса хадуб жеги трансформаторал къачӀазе, по-моему, другая программа. Но нилъеда лъазе ккола, нилъеца росу жаниб счётчикал хисани, на 10% бачӀуна положительный эффект. Проводка хисараб мехалъ бачӀуна ещё на 30%. Трансформаторал хисараб мехалъ бачӀуна жеги на 40%. А газ бачӀараб мехалъ бачӀуна практически 80% изменения. Гьедин бачӀинчӀого нилъер чагӀи гӀарац кьезе ругьун гьечӀо. Гьеб гӀарац кьезегӀан, гьеб проблемаги рукӀине кинав чиясул. Лъица цӀияб техусловие гьарурал последние 5 лет? Гьелеха. 50 чияс, дозул кӀиго чияс. Щай дилъ мисал бачунеб, щайго гьелъул 70-й год гьарурал техусловие на 3 киловатт, рокъой бачӀине бухӀулеб чияс рокъоб 3 киловатт. Жакъа нилъер потребность буго 15 киловатт. Цониги чиясда лъаларо жиндица гьаб жо, гьаб техусловиялъ магӀна буго, жиндица заявка кьолеб буго, жиндие 15 киловатт токалъул кьейилан. Жиндие 5 киловатт кьейиланги вачӀун, 15 киловатт бикьизе беларо чияс, дуца 15 босулеб бугони, значит, мадугьаласа 5 киловатт босулеб буго дуца. Гьединал вопросал, гьединал суалал руго, гьединал спорить гьаризе бегьула, 7 щуго цебе бугара, 100 цебе бугара, спорить гьаризе бегьула ещё долго, счётчиказул гьабизе кколеб, кваразул гьабизе кколеб. Но спорить гьаричӀого, дида кколаха, дир хӀисабалда, нилъер рачӀунел чагӀи, берцин муданги чӀван, хисун счётчик, счётчик лъезе тӀаде рахине бажарулареб гьебалги пока хисун, цинги бажараб, нилъее кумек гьабизе кколеб бугони, бажараб жоги гьабун, гьел жал гьарунани, кутакалда лъикӀаб бугилан. Оба гьоцӀалъ линия хисун лъугьанани, кигӀан хеккун лъугьаниги, гьев висвалде дабурал хӀубалги, бажараб трансформаторалги гьелги рачӀун районалъе, исана сонги берцин бачун, тӀадиялъулде гьел жал гьаризе. Конечно, 100% надежда букӀунаро, щай щайгурелъул 19 марталда уна ниж балагьун чӀун, бригада бачӀина. Гурищ, ХӀамзат, бегерахъни бакӀги балагьун, квенабизе чагӀиги ралун, ну, рачӀин жидо. Обещать гьабуна на 21 год. Жакъа председатель правительствас рагӀи босана гьезухъа, что в 21 году микьго район буго пилотный: Хунзахский, Шамильский, Мунцгульский, Ботлихский, цинги дубе Ахтиялда щвезегӀанги Гергебильский, микьго район. Может быть, даже нилъ цереги ккун нилъеца гьабунани, 350 миллионов рублей, я думаю, что нилъер районалда бачӀунеб гӀарац квеш гӀарац бугонаро. Ну, гьабичӀун тани, хорошо, хисун тана счётчик, а что поменяется? Ну, бугина гьалго сеталги ругина, гьалго бикъулел чагӀаз, гьалги бикъулел ругина, бикъулел чагӀаз, гьалги щвеларо, гьал гӀодоре турун, гӀодоре рортизан сеталги гьанир ругина, азул баллонилъги ругина. Гьеб лъикӀаб вариант батани, нилъеца бищизе ккола, кинаб вариант лъикӀаб вариант. Нилъ главаби, дица чӀагӀадго бицунеб буго, главабазда тӀад буго гӀемераб ответственность. Гьале живой мисал. Щай бачӀинчӀеб ГӀахьалчӀебе газ? Щай бачӀинчӀеб ГьацӀалухъе газ? Щай бачӀинчӀеб Сивухъе газ? Щайгурелъул ТӀанусирица газ биччалеб гьечӀо, бачӀине цогидал сордо. ТӀанусирица гуро, ТӀануси кӀиго чияс. ТӀануси кӀиго чияс биччалеб гьечӀо газ бачӀине 15 росдай. Гьебищха битӀараб нилъер жамагӀаталда? ТӀанус руго 10 соналъ газги бахун барагъат, мокърутги тударун кинал рукъзаб жанибги, а Сахъалги, ГӀехьерчӀги, РацӀелги руго, бухӀун цӀулгун, бухӀун тӀурччигун, биххун токкун, тогалда хинлъунги цӀурунги бачӀарухъан. Гьебищ лъикӀаб бугеб? Гьеле буго нилъер сознательность. Хорошо, нилъер сиса вахъун тӀадегун, гъоцӀеризе цо 10 чияс къалагъ босехъ, нух кисан хвезегун Хунзахъе? ГъоцӀери ракьалги хвезарун рачӀарал руго нухал. Гьарурал руго. Къала нухалги риччаларо хорас тӀаде. БачӀун буго батӀияб газ. Цониги гъурущ гӀарац кьунчӀо бачаралъур. Незаконно бачӀине бачӀун биччан батӀияб газ, эб жодор ракь бухъизеги бухъун, метерсез тӀаде балеб ракь хвезабулеб бугилан гьорса. ГӀадуралъ уже почти миллионги халкъ хвезабун жиб чияс кьуна генпланги гьаро. Нуж гӀодире ругана, телепосалан план кьезе рес гьечӀилан диян кӀочӀараб мехалъ. Жа чан чияс генплан кьезабура? Чан чиясул генплан регистрация гьабуни, кабинеталъ чан абура? Щай? Щиб къваригӀун буго? 2 миллион почти хвезеги гьабун гьарун генплан. Кинаб уже кьун буго, кинаб уже гьабун буго. Метерсез рачӀун телепосалан план кьунчӀила жидер гӀолохъаби. Жаниб рукъичӀила жидер гьарун, гурищ гьезда магӀна? Гьеб гурищ гьалаб бугони? Жидер законный планал кьела, жидер кьураб планал регистрация гьабизе рес гьечӀин гьарун гӀадамал. Лъица гьабизе ккола, дунищ векераца ккола гьелъие? Гьелъие рекералъе кколел чагӀи руго главаби, нужее кьун буго возможностал, нужехъа кьун буго гьелъие полномочиялги. Кинав чиясухъе? Гьел киналго жал гьаризе кколел чагӀи руго главаби. Нижеца нужее кумек гьабичӀун тарачи, вахъа тӀаде цониги глава дица кумек гьабичӀун тара. Вахъа гьанже жанив 25 глава церго, вахъа тӀаде цониги гьабниги жо дица гьабичӀун тарачи. Кколев чи ватани. Цо гӀадамас я школалъе, я садикалъе, я росдае, я жамагӀаталъе гьабичӀун течӀо чинниги. А элементарный вопросал главабаца гьаризе кколел, отчетал кьезе кколел вопросал. 24 глава бугин кколел заманалда отчетал кьун бажарулареб. Киве Хайбулаев? 90% нусгун хадуб кӀалъар гурони отчетал кьоларо главабаца. Элементарный лъаб кнопкалда цо бачӀун отчет. Компьютералда жаниб лъаб кнопкалда цо бачӀун отчет. Гьеле гьединал жал рукӀине бегьуларо, гьеле буго главазул хӀалде. гьелде релълъарал гӀемерал жал руго. Бищун основной задача буго, жамагӀаталъ тӀалабизе ккола. ЖамагӀаталъ лъикӀ бугин ккола росабал жаниб. Жинди-жинди личный интересал гуро гьаризе ккола, росабал жаниб гьабизе ккола жамагӀаталъ пайда. Элементарный жал, налогал. Гьаниб 25%, то есть 25 главас гьоркьор 20 чи вугьанив цере ругел. Киназго все жаловались, что 5 миллионов рублей много. Бачана на 3 миллиона. Жакъала жаниб 30% налогазул. 30% налогазул. Налогал, что такое земельное имущество налогал? Это ваши деньги. Нужер бюджеталда бачӀунеб гӀарац. И сама, вот кто сколько процентов, сколько денег не заложит в этом году, то есть не дособерёт, эти деньги сядут в бюджет на следующий год. Эти же деньги сядут в бюджет на следующий год. Пускай у вас будет в минусе бюджет. Ищите, собирайте, добирайте налоги. Ицбрат нужер налог кколе. Киналго вопросал рукӀине ккола главабазул. Только главабазул. Нилъер буго практически, наверное, в пределах 10-12 программ. Федеральный программа буго росабазе кумекалъе. Или цо соналъ Уздарасул участвовать гьабуна, цо соналъ ХӀарикӀоло участвовать гьабуна. Цинги цо-цо росаб участвовали, Хизрица бергьин берун 2,5 миллиона рублей водопровод бачана Хундерица. Остальные почему не делают? Остальные почему не делают? Гьеб буго чӀобо кьолеб, щиб бугилан? Проект, проект, А дица, а нижеца абулеб, я уже говорю, дица гьединго абула, доле водопровод, Хунзахъуги водопровод, 14 год бугара проект, на 22 год бачӀана нилъер хӀалде. Гьедин буго кинабго, нижер чӀобо бачӀунарелъул, нижецаги жакъа проектал нилъер хӀалде толаро кицаниги. Проект дица нужда малъун, проекталги гьаре, сметаби гьаре, экспертизаги гьаре, гӀодобинти материал, жакъа бачӀун, метер бачӀун, уже бачӀун. Элементарный жо, доле мухӀу. Площадка гьарез гурищ мусорный бакасе. ЧӀобого кьолеб гӀарац, такси гъосра. Бери не хочу. Футбольный поля гьарез кьолеб буго, волейбольный поля гьарез кьолеб буго, бокьараб кьолеб буго, такси гъосра гӀарац. Ва гӀодорги чӀун рокъор жаниги руго абулароха. Конечно, гьаризе ккола, проекталги гьаризе ккола, сметаби гьаризе ккола, цоги-цоги къваригӀунел документалги гьаризе ккола. ЦохӀо росулъ тинги бачун, цохӀо росулъ гьелжалги данде кколаро, ракьалги рукӀине ккола выделить гьарун, ракьал рихьизаризе ккола, ракьал цониги бакӀал тунечӀо ракь, киданиги гьаричӀо мусорный бак киб бугине кколеб, школа киб бугине кколеб, садик киб базе кколеб, байха цониги росулъ садик, школаги бажаруладан жагьал. Бай бокьараб росулъ жаниб бай садик, школаги. Киб бугеб ракь бугине кколеб къагӀидалъ, гъоле, гӀоротӀа садик, школа, то есть садик базе ракь щоларого, гӀемерал къоги бихьун, кӀиго участок объединить гьабуна. Цо садик базе гӀоло кӀиго батӀи-батӀи участок объединить гьабуна. Щай гурелъул, гъолъул ургъел гьечӀо лъиениги. Жакъа бугеб жоги гьабула, жакъа планалги рикӀкӀула, жакъа къанщун бералго гъобги гьабула, метералда щиб бугони гъолъул интерес бугони лъиениги. Гъодин бугин бегьуларо халкъ, ва скотомогильник гьаризе бакӀги бугине ккола, цоги-цогидал къваригӀунел жал гьаризе бакӀги бугине ккола, росулъ жаниб бугине ккола, бихьизабун, чагӀаби гьарун жал бугонаро, генпланал, карта бугине ккола бахъун, ва бекьулебщинаб бакӀал, умуца бекьулебщинаб бакӀал кьолев гьанже планазе. А медресаялъ щиб бекьизе бугеб? Чан чи вугев росулъ цониги, чан сельхозминал хурза рекьулев вугев? Цониги рекьуларо. Гьеб буго 10%. Хунзахъе бекьула 10%. 10% бекьулеб буха. Щайгу бекьулареб? Щайгурелъул боцӀул парадик гьабизе кколеб жо буго. АхӀун-миччан бугелъул боцӀи. А боцӀи лъие? Цо главас гьабулеб буго, аскӀове главас гьабулеб жо. Гьез кинал главаца сообща цадахъ буго гьабичӀун лъугьунарго парадик. Жакъа дица къвадирагун боцӀигун, метер цояс рахӀтигун гьебищ гъоб битӀараб бугони? Гьеб битӀараб бугони, гьеб киналго вопросал руго, нилъеца сообща решать гьаризе ккола, гьелдаса байбихьизе ккола жамагӀаталъул вопросал. Жинди-жиндир личный интересал лъабго чиги хӀалтӀулъун, учительги, директор школаги, цоги вакӀалда къазиги гьарун, лъугьараб жо бугони главасул хӀалтӀи росулъ жаниб. Главасул букӀине ккола главасул, дибирасул букӀине ккола дибирасул абулеб хӀалтӀи. Жинди-жиндир букӀине ккола жинца-жинца абулеб хӀалтӀи. Къасиги къадги кьижунги рукӀун, тиросуянги рукӀун жагьилнаро главаби. Исполнительская дисциплина. Районалъ бачӀуна кагъат, сельпосоветалде, сельпосоветалде главас гъоб сед рагьизин гьавураб. Не то, что рагьиз гьавураб, некоторые даже не знают, гъосул сед бугелъин гьавураб. Потому что они этим не пользуются. БитӀула, WhatsApp-алдаса битӀизе ккола, телефоналда ахӀизе ккола, хадуб чи витӀизе ккола, чӀужуялъ ахӀизе ккола, там госслужащий тӀаде вахъине ккола, главас цо кагъат затребовать гьабизе ккола. Для чего? Сунде гьабула? Щиб вот главасе, щиб къваригӀун буго? Щиб гьабуларого буго главасе? Щиб гьабуларого буго главасе? Киналго главазе, киназего, абсолютно, цониги тезе жо. По зонам. Цо зона лъугӀана, кӀиго зона лъугӀана, дальше лъабабали, ункъали, щуали по плану ине руго по всем зонам. Киназего гьабизе буго хӀалтӀи. Но хӀалтӀи гьабизе бугоха, гьабураб жо лъалеб главасе. Гьабураб жо лъалеб бакӀалда. Не просто жо цӀакъаб чурулел лъугьарав чияс чиниги гьабуларо. Гьаниб жаниб букӀине ккола администрация. Цадахъ хӀалтӀизе ккола администрация. Киналго цадахъ хӀалтӀизе ккола. ГӀадан хъунчӀо. Жакъа дун цӀакъаб чурун, конечно, дида лъала, нужда анцӀго лъала дида законал. Бокьараб нужер вачӀарав чияс лъала дида законал. БукӀине кколеб буцӀи лъала дида, щиб букӀине кколеб. Гьабизе кколеб буцӀи лъала. Но ситуациялда рекъон хӀалтӀизе кколаха. Ситуациялда рекъон ккезе ккола нилъ киналго жо гьабизе. Нилъ, нилъ цӀакъал чагӀи гурелъул, цогидазе миллион тӀераб букӀана, 10 миллион бачӀунеб районалъе. Нилъеца тӀалабун буго, нилъеца бихьизабун, нилъеца хӀалтӀи гьабураб буго бачӀунеб жо буго росабалъе. Цониги районалда гьечӀо цӀияб школа балеб, магӀарухъ районалда. Хунзахъ буго. Цониги районалда гьечӀо водопровод рачӀун, Хунзахъ буго. Ва киса бачӀун жо? Ва бабалас бачӀун жо гурелъул бугони. Ва лъие киназ кумек гьабизе ккола жиб главас. Дица дие рокъоб бачӀунаро, я лъим бачӀунаро дица рокъоб, я школа баларо дица дие рокъоб, я гараж баларо дица рокъоб. Оле характер квеш ккараб пожарничас. Кеха гьабсагӀат гъоле гьоцӀирдал кьин, помещение толаро гьоцӀирца, потому что у них нету этого. А характерица кьуна гъобги гьабуна, чан чияс гьабуна хӀалде. Цо штат буго, а так. Законный штат цо, щуго соналасан жиги щуго чи законный штаталде рачӀуна. Щуго пожарный вачӀуна штаталде. Нисколько гьеб, гъоба районалда жаниб Харахьибги, Гьамуши, Мушулиги, ГӀороде щвезегӀанги, Хунзахъ машин щвезегӀан, гъоба аскӀобги машин лъигабунаш нилъее хӀалтӀизабизе. Хунзахъ тӀагьадибе щвезегӀан машин бачӀунан, ГьоцӀалъ лъигабунаш тӀагьадибе дуганиги машин битӀизе. Гьеле жалда гурозе ккола киналго. Дица дие ва гьабураб бугонаро щибниги, дие къваригӀунеб жо кинабго. Дир гӀумруги буго, гьабизе кколищин жо гьабуна дица уже. Гьеб кинабго жо буго, нилъер жамагӀаталъе гьабураб жо. Нилъер гӀадамазе гьабураб жо буго гьеб кинабго. Вопросал, конечно, ругна кинабго чиясде. ГӀемерал ругна вопросал. Цебе кӀиго соналъ цере рукӀарал главаби бокьун рукӀарал ратани, гьанжеялдаса нахъе гьанже руго нилъ. Гьанже абизе бегьула нилъеца цо команда тӀонцӀун бугила. Дир бокьилаан киналго чагӀи, киналго главаби, личный интересалги рехун тун. Цинги киналго жо ккун, нилъерго жамагӀатазе, нилъерго гӀадамазе кумекалъе хӀалтӀулел ругила. Сельпосинал руго, жодор гӀарац кьолеб гьечӀо, жодор гӀарац гьечӀо. Жив чиясда хадуб буго десятки гектаров сельхозземель. Десятками гектаров. Паракъат гъоги ккун чун вуккинав чи. Гъол кьезе ккола арендаялъе. Цо гектар хутӀичӀун кьезе ккола арендаялъе, не просто кьезе ккола арендаялъе, арендаялъе гъоги ккун, бугин ккола къанат бакӀаризе ккола гъолъ гӀарац. ГӀарац бугун кияматалде. ГӀунги тӀокӀаб, гӀунги тӀокӀаб. Нилъер районалъ жеги цоги кӀиго район хадуб цӀезабаз гӀарац бугун ккея. ХӀалтӀизаризе кколаха, ракьалги хӀалтӀизаризе ккола, гӀадамалги хӀалтӀизаризе ккола, магӀишатги гьабизе тӀамизе ккола, киналги гьабизе ккола росабал жаниб. Росу жаниб рукӀунаро гӀадамал ракь хӀалтӀизабула. Кинав час хӀалтӀизабула ккун буго, по крайней мере, хӀалтӀизабичӀони ракь кквечӀо багечӀо цони росу. Бокьараб росу вачӀун дуназда кинни батула свободный гектар ракьлъун. Киналго батула ккун, лъилал, лъилал, лъилал. Узаконить гьареха кӀалъалги гьаре, лъегъозда хадуб гъобги, узаконить гьабе, лъегъозда гъобги, пускай оплачивают деньги. Лъиц мешать гьабулеб бугеб? Лъицаниги гьабулеб бугеб. Просто нилъее бокьун гьечӀо, нилъее бокьун гьечӀо гӀадамазул отношение хвезаризе, гӀадамазул къваригӀун росу жаниб кинабго жо балагьас гьабизе. Гьадин букӀунароха, гьеб кинабго жо бичӀчӀизе ккола. Нилъеца гьабизе кколеб вопрос цо букӀуна, жамагӀаталъ гьабизе кколеб вопрос цоги букӀуна. Главаби, дица цебеги бицунеб буго, хӀалтӀизе ккола директор школаги цадахъ. Главаби хӀалтӀизе ккола ФАПалъул ватани заведующийги цадахъ. Ватани росу заведующий садикалъул ватаниги цадахъ. Дом культуры ватаниги, библиотека ватаниги, гьеб буго росдал актив, гьел чагӀи хӀалтӀизе ккола цадахъ. Жиб-жиб росулъ буго 36 дом культуры ругогалда чан чияс гьабураб День матери? Ва гьехъезе кколаро, цинги гьехъизе кколаро. Неужели хан росулъ ругел цодал тӀахӀи-махӀал руччабиги ахӀула? Чай гьекъезе, БуцӀрабги абуна, ГӀоротӀаги абуна, Хунзахъги абуна бихьизе. Ну, что такое ахӀизеги ахӀун цо бозун чайникун, гӀодорги чӀезарун бакизе бакун чай гьекъезе гӀодор чӀун вугарани, это же приятно руччабаз. Эбел-эмен, нилъеца чияда гурелъул баркулеб, нилъерго эбелалда баркулеб буго. Гьединал вопросалха, цоги микьаби март бугуна, цоги Новый год бугуна, цоги Новый год гьабизе бегьула, ащтал Новый год бачӀине бугури, гьабуниги гьабичӀо. Щай гьабизе бегьулари? Нужеца гьабичӀогуна баянчӀогуна жан Новый год. БаянчӀогуна рагъ бачӀуна 31 декабрь хисула лъай. Нилъ ругел хӀукуматалъ хӀалтӀудасан гӀарацги босун чӀагӀалда рекъон праздникал гьаризе кколеб нилъеца. Бахъури бихьун, ва цо кӀиго чиясда баркани росабалъ проблема бугунаро решение. Яги гӀодор ричӀун дора ахӀизеги ахӀун, заслуженный чагӀи ратани, росдае кумек гьабурал чагӀи ратани, гӀодор ричӀизарун баркизе баркун, щибниги проблема бугунаро гьелъул. Абсолютно щибниги проблема бугеб жо. Просто жамагӀат объединить гьабизе ккола, дозаса бахчун, дозаса балъго гьабулеб жо. Цо машин чапилчӀи ккани, интернеталда бихьизабе кинал чиясул Инстаграм бугелъул доба. Инстаграмалда бихьизабе, гьале чабахъ ккана, гьале битӀизабулеб буго, 100 гъурущ администрация тӀурумала, цо гъурущ бицунчӀеб доз жамагӀаталъ лъизе гъудолъубе. Ва гьабураб хӀалде цӀунизе бугин. Не потому, что гъозул гъурущ баран бугоналъул, гъозул къимат бугин гъов чиясе. Гъосда ракӀалде ккезе бугин, медресаялъ гъура, гъура паркала жан плафонал гъурун ратараб мехалъ, доб эбел-инсуца гӀарац кьун бугарани дозул лъицаниги. Гъоб мехалъ толарал ва лъималазда гъуризе ругара. Или къварисени гъол мусорный бакал рухӀизе толаро, цинги цо-цо дозул гӀарац толаро, жинца гӀарац кьун бугони гъодинал. Дами жиндир участие бугони гьабураб хӀалдулъ. Гьел суалал киналго рецӀун кколаро, дие цоги нухалъ бокьун киназда баркизе, практически 90% главаби рищун, кӀиго глава гурищ худун вугилан. КӀиго глава худун вищизе, гьелги, иншаллагь, рищун нилъеца, рищунги худиларо, рищарал главабазда лъазе ккола. Цониги чи вищичӀо ни по какому принципу. Гьаруна конкурсалги, риччана конкурсалдеги, обжаловать гьабизе бокьарав чияс материалги буго гӀодорлъун, нижее къваран буго хӀалтӀулел чагӀи, хӀалтӀизе бажарулел чагӀи, хӀалтӀизе бокьарал чагӀи. Элементарный компьютер включить гьабизеги лъаларел, элементарный лъабго рагӀи предложение хъвазеги лъаларел чагӀаца абун главалъи жагъ бажаруларо. Конечно, бокьула кинав чиясе, гьав ватӀин, дов ватӀин, гъов ватӀин, ну, руго нилъер критериял, которые должны быть главабазе рихьизарал. Законалги хисун, гӀадамалги хисун, жакъа вала жан рокъорги ругун, гьабулеб хӀалдиги бугонаро нилъер. Доле живой пример, бухгалтерия переводит гьабуна гӀуркӀачиса бухгалтер бищунцин. Цониги час гьабуна давун досул перевод на электронный. А почему другие не сделали? Хадуб хутӀаразул лъагӀел бана, 25 час бухгалтерия перевод гьабизе ккана, субфилиалда перевод гьабизе ккана. А что, большая проблема? Хъван заявление гун, лъабго гъатӀги хӀадурун, казначействоялдегун, лъабго вакъала подписка гьабун гьезул риччазе. Не проблема, потому что бухгалтеразда лъаларого гъоб хӀалтӀизабизе. Рокъов гӀодовги вугун, гӀуркӀачиса бухгалтер рокъов гӀодовги вугун, кинал перечисление, кинал жал гьарула, а хутӀарасул инкола доре хатидал вукӀарав рачине проводить гьаризе казначействоялде цогидазги багалги. Гьелдаса байбихьизе ккола, главный бухгалтер вуго жиб-жиб росулъ. Дица дун гӀадамазе гӀарац щвезе бокьуларев чи гуро. Нилъер школазул бухгалтер вуго, лъабго школаги бачун. Цо школаги, садикги, цоги тӀаде гьединаб школаги бачун, чагӀаз босула 15, 16 азар гъурущ. Доб къиямасеб имущество талабги гьабун. А лъабго чияс начисление гьабун, абсолютно ноль имущество щинаб жо чӀвалде босула главный бухгалтерасул зарплата. Цо справедливость бугин ккола абун жо. Не потому, что гъози гӀарац, гъози гӀарац переводин хӀалтӀизаравал, соответственно. Ва барцунда рехун хӀалтӀизе гаравал. МоцӀида жани лъабго чияс зарплатаги рехун, абсолютно тӀуба хӀалтӀиги гьабичӀого жагьилгун главный бухгалтер. Гьединал гӀемерал суалал руго нилъер гьаризе кколел, гьаризе бокьарал, гьаризе лъикӀалги. Но кинаб уже администрациялги рехун данде кколароха. Кутакалда лъикӀаб бюджетги буго нилъер, гӀунги тӀокӀаб, цинги нилъеца бихьизеги гьабуна, республикалда бихьизабуна нилъеца районах, гьале пандемия бугеб мехалъ щиб кин хӀалтӀизе кколел. Баркала буго киназего, вот, 25 главасеги, киналго кумек гьабунщинав чиясе кӀудияб баркала буго. Не то, что главаца, гьале администрациялъул практически рокъов чӀарав чи вугинчӀо, киналго хӀалтӀулев вуго. ГӀадан хучӀо. Сельский поселениялъ хӀалтӀана, главаби хӀалтӀана, 90% главабаца жодор территориялда Кутакалъиги хӀалтӀи гьеб гьабун бугин жани, уна цоги-цогидал районазда ккола гӀадамал рукъизе успевать гьарулел рукӀун абин нилъер гьунар. Нилъ берцин ана. Вакъун чи течӀо, къечӀун чи течӀо, панаж гьечӀун цониги цо гӀадани течӀо, внимание гьабичӀун чи течӀо. Вплоть до того, что чӀорого дарабиги кьуна рес-къадараб чиясе. Гьединащинал жал гьеб кинабго гьабуна главабаца. Благодаря главам. Нужеца кумек гьабун гьабураб букӀана гьеб кинабго. Нужеца гьабун бугин, нижехъа бажаруларо букӀана гьабизе. Гьединал жал лъазе ккола, нилъеца командаян абуниги, администрациян абуниги, нилъго цо хӀалтӀи гьабурал чагӀи. Киналго гьанжани гӀодор чӀарал чагӀи цо хӀалтӀи гьабурал чагӀи. ХӀалтӀи гьабизе ккола добросовестно, порядочно. Нилъер жо хӀалтӀас нахъе ине буго, гьале баркала дун нахъе ине вугилан, ва гӀадамалда цевесан ине ккола хӀалтӀи ине ккола нахъе. ХӀалтӀаса. Вахчизе вахчун, тӀуризе тӀурун инчӀого, гьале дун вуго нужер рукӀараб глава, гьале дица нужее гьабги-гьабги жо гьабуна, бакьинаб ккараб дагьабги гьабизе, нуж бажаричӀо халин гьабун, нахъе ине ккола хӀалтӀи ине ккола хӀалтӀаса нахъе. Рагъизе рагъун, себизе себун нахъе инчӀого хӀалтӀаса. Гьедин дие гьедин бакьинаха, дун нахъе унеб буго, дидаса хадуб гьав чи главалъун вукӀана, жудор нилъер главазда хадуб, в принципе, квешаб жо гьабурал чагӀи цӀакъ дагьал гурони гьечӀо. Гьеле микьго ичӀго глава вуго нилъер чӀаго, цонигиясда хадуб квешаб жо гьабурал чагӀи дида рихьичӀо жеги. Диеги бакьина гьезда гьоркьоб букӀине берцин гьабизе. Гьединлъидал дир кӀудияб гьариги, кӀудияб надеждаги буго, нужгун цадахъ нилъеца цере лъурал суалал, цере лъурал масъалаби тӀуразарилин до конца. Нилъеца новогодний праздникалги гьаруларо исана, гьамугни ккола. Районалда кӀудияб мероприятие новогоднийги гьабизе гьечӀо, щай-щай гурелъул абуге ситуациялда биччараб нилъеда гьабизе. Гьабизе рекъарабги букӀинаро, щай гурелъул жеги почти 40 каталас гъодове кколарогун больницалда унтарал чагӀиги руго нилъер. Жиб-жиб росабалъги киси-кире унтарал чагӀиги далъулеб гьечӀо. Гьединлъидал гьеб гьабуналас гьабичӀогун гьеб бихьи. Почти 15 миллионов гӀарац харахьи гӀоруда нух гьабун нилъеца. Просто так, не связано нилъер дорожный фондалда кӀвачӀого республикалъ нилъер тӀаде бачӀараб гӀарац. Нилъеца бакӀарараб налогазул гӀарац бачӀун нилъер районалда. Исана бакӀараб буго где-то миллионов 15, Да, 15. 15 миллионов. Ну, надежда есть, цо 20 миллионги гьез кьунани, нижеца уже определить гьабун цо нух полностью. Цо нух асфальтировать гьабизе. Жиб-жиб росде, жиб-жиб санаб цо-цо нух. Цин гьаризе къваригӀунаго киналго росаби асфальтгун, центральный нухгун соединить гьаризе. Бажарабщинаб росаби. Хадуб уже дальше внутрипоселковый, внутрипоселковый гьаризе гьечӀо, жанир седал гьарун лъугьинчӀо. Жанир седал гьаризе ккола бищун цере, канализация, кинаб жо бачине ккола росабалъ жаниб, хадуб гьабизе ккола внутрисельский хӀалда. А межпоселковый нухалги, нилъехъа бажарулел цоги-цогидал нухалги асфальтировать гьаризе руго, бетонировать гьаризе ккола, бетонировать гьарун, асфальтировать гьаризе, асфальтировать гьаризе. Гьеб кинабго бараб буго нужеда. Гьеле ГӀахьалчӀеб тӀуна, асфальт, Харахьиб жаниб внутрипоселковый тӀуна. Щиб ккараб, кстати, гьелъул асфальталъ? Харахьи. О. ТӀолуха. Данде кколев, берцин тӀолев жо? БукӀана гьезие гьараб замечание, устранить гьабичӀого. Всё, гъоги устранить гьабизабе, букӀине ккола хӀалтӀи гьабизе ккола нилъеца, метер, добе кинал чияс лъала мочӀохъе унев валъиланиги, внимание гьабичӀого думатиларо асфальталде. Гьединаб жо лъугьине бегьуларо нилъеца гьабураб хӀалтӀи. Нилъеца гьабураб хӀалтӀи, гьале Хунзахъ жаниб гӀадин хотя бы сохранить гьабизе ккола цо 10 соналъ. Гьедин гьабизе ккола хӀалтӀи. Гьеб транспортный налог буго, транспортный налогги, земля, имущество автоматически бачӀуна живи сельбасминал, лъаларичӀо ватани. Нужеца жаниб гьабураб гӀарац бачӀуна нужерго счёталде хӀалтӀизабизе. Транспортный налог бачӀуна районалъе, районалъ определить гьабун буго, цо-цо миллион, кӀиги миллион добрани кьечӀогун, цо-цо лъикӀалъ нухал лъугӀизаризе. По очереди. По графику, по очереди, рес бугеб буго.